そんなでも出てくるの遅いんだよね、なんかね。そうなの？うん、いや、なんかお釣りとか切符が出てくるのがすごい時間かかってた感じですよ。だって新幹線だとそこで3枚出ますとか言うじゃないですか。7枚出ますとか何も言わないんだもん。そういうの本当日本なんだな。日本が親切だからあれですよね、そういう便利なところに言うと日本人は海外に行ったら危ないですよね。The next station is Vauxhall. Please mind the gap between the train and the platform edge. ちょびっとどころじゃなくて結構乗ってきますね。発災者 This is Vauxhall. This train is for Kingston. The next station is Queenstown Road. わがままな乗り方ができなかった。
station is Queenstown Road. Please mind the step down from the train to the platform.しかしすごい色使いですよね、電車。これも電車もそうだけど。青とか黄色とか目立ちますね、とにかく。This is Queenstown Road. This train is for Kingston. The next station is Clapham Junction. Just the way down to Waterfield, no, the bus to Wood Green. 携帯だときはこれはね。